Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mlengi wa dziko lapansi ndi mlengalenga, mwini wake wa choona chonse ndi mphamvu, tipatseni choona chanu kuti tikhale anzeru. Tipatseni mphamvu zanu kuti tikhale anyonga. Sitinakudziweni inu kumlengalenga. Zizindikiro za kupusa kwathu zikukwera m'mwamba, ndiponso mavuto onse odzibweretsera ife tokha akutipangitsa ife kuti tizidzikhulupirira tokha koposa. Sitinakukondeni inu patali ndi mobalalika. Chionongeko cha chidani chathu chikufalikira, ndipo zoipa zobwera kamba ka kunyada kwathu zikukungana pa mitu ya anthu osalapa. Tikufunitsitsa titathetsa zovuta zimenezi pa dziko lonse. Tingatsatire bwanji njira yanu? Tiyankhuleni ife ndi mawu anu onse amoyo, mpaka mdima wathu utasanduka kuwala. Chilimbi 1. Dzukani, zeze ndi limba, matamando adzutse m'bandakucha mlengalenga. Dzukani, zeze ndi limba, matamando adzutse m'bandakucha. Mundichitire chifundo, Inu Mulungu, mundichitire chifundo, popeza mtima wanga ukudalira Inu. Ndidzathawira pansi pa mapiko anu mpaka chiwonongeko chitandipitirira. Ndikulirira Mulungu Wopambanazonse, Mulungu amene amandichitiradi zonse zimene walonjeza. Mulungu adzandiyankha ali kumwamba, ndipo adzandipulumutsa. Iye adzasokoneza amene andipondereza. Adzaonetsa chikondi chake chosasinthika. Adzaonetsa kukhulupirika kwake. Ndimagona pakati pa anthu olusa, amene ali ngati mikango. Mano ao ali ngati mikondo ndi mivi. Lilime lao lili ngati lupanga lakuthwa. Inu Mulungu, onetsani ukulu wanu wakumwambamwamba. Walitsani ulemerero wanu pa dziko lonse lapansi. Iwo aja adatchera mapazi anga ukonde. Mtima wanga umavutika kwambiri. Akumba mbuna m'njira yanga, koma agweramo okha. Inu Mulungu, mtima wanga wakonzeka. Ndithu mtima wanga wakonzekadi, ndidzaimba nyimbo, nyimbo yake yotamanda. Lumpha iwe mtima wanga. Inu zeze ndi pangwe, tiyeni, lirani. Ndidzadzutsa dzuwa ndi nyimbo zanga. Ndidzakuthokozani, Inu Chauta, pakati pa mitundu ya anthu. Ndidzaimba nyimbo zokutamandani pakati pa anthu a maiko onse. Pakuti chikondi chanu chosasinthika nchachikulu, chofika mpaka mlengalenga. Kukhulupirika kwanu kumafika mpaka ku mitambo. Inu Mulungu, onetsani ukulu wanu mu mlengalenga monse, wanditsani ulemerero wanu pa dziko lonse lapansi. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzukani, zeze ndi limba, matamando adzutse m'bandakucha. Chilimbi 2. Fuko langa ndidzalidzaza ndi madalitso anga, akutero Ambuye. Mverani mau a Chauta, inu anthu a mitundu yonse. Mulalike mauwo ku maiko akutali, a m'mbali mwa nyanja. Mulungu amene adabalalitsa Aisraele adzawasonkhanitsanso. Adzawasamala monga momwe mbusa amasamalira nkhosa zake. Ndithu Chauta waombola fuko la Yakobo. Adawapulumutsa m'mavuto amene sakadatha kutulukamo. Anthuwo adzabwera akuimba mofuula pa mapiri a Ziyoni. Adzakhala osangalala kwambiri chifukwa cha zabwino zochuluka zochokera kwa Chauta. Zabwinozo ndi izi, tirigu, vinyo watsopano, mafuta, ana ankhosa ndi ana ang'ombe. Moyo wao udzakhala ngati munda wothirira, ndipo sadzamvanso chisoni. Anamwali adzavina mokondwa, achinyamata ndi okalamba omwe adzasangalala. Kulira kwawo kuja ndidzakusandutsa chimwemwe, ndidzawasangalatsa, ndidzawakondwetsa n'kuchotsa chisoni chawo. Ansembe ndidzawadyetsa chakudya chabwino, ndipo anthu anga adzakhuta zabwino za chifundo changa, akutero Chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Fuko langa ndidzalidzaza ndi madalitso anga, akutero Ambuye. Chilimbi 3. Ambuye ndiwo aakulu ndi woyenera kuwatamanda mu mzinda wa Mulungu wathu. Chauta ndi wamkulu ndi woyenera kumutamanda kwambiri. Timuyamike mu mzinda wake pa phiri lake loyera, mzinda wokongola wa Ziyoni pa phiri la Mulungu wopatsa chimwemwe ku dziko lonse lapansi. Mzinda wa Ziyoni umene uli kumpotowo ndi mzinda wa mfumu yathu yayikulu. Mulungu waonetsa kuti ndiye woteteza mzindawo, popeza iye amakhala mkati mwa malinga ake. Mafumu adasonkhana, adafuna kuwuthira nkhondo pamodzi. Atangopenya mzindawo, adadzidzimuka, adachita mantha, nathawa chinam'balala. Adanjenjemera koopsa, ndipo adamva ululu wonga wa mkazi wovutika pa nthawi yochira. Inu Mulungu mudawawononga, monga momwe mphepo yakuvuma ija imapasulira zombo zopita ku Tarisisi. Zimene ife tidazimva taziona zomwezo m'mzinda wa Chauta Wamphamvuzonse, mzinda wa Mulungu wathu, umene adawukhazikitsa mpaka muyaya. Tikakhala m'nyumba mwanu, Inu Mulungu, timalingalira za chikondi chanu chosasinthika. Inu Mulungu, anthu amakutamandani ponseponse. Monga dzina lanu latchuka pa dziko lonse lapansi, dzanja lanu lamphamvu limapambana nthawi zonse. Anthu okhala mu Ziyoni akondwe, a ku Yuda asangalale, chifukwa cha kaweruzidwe kanu kolungama. Zungulirani Ziyoni yense, inde zungulirani mzinda wonsewo, ndipo muwerenge nsanja zake. Yang'anani bwino machemba ake, penyetsetsani malinga ake, kuti mudzathe kusimbira m'bado wakutsogolo. Mudzati, Mulungu wathu ndi wotere, ndi Mulungu wathu kuyambira muyaya mpaka muyaya. Iye adzakhala wotitsogolera nthawi zonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye ndiwo aakulu ndi woyenera kuwatamanda mu mzinda wa Mulungu wathu. Mawu a Ambuye. Mawu akuchokera mu buku la Aheberi, Aheberi 2 verse 9b mpaka na 10. Komatu tikuona Yesu adalandira msangamutu ya ulemerero ndi ulemu chifukwa adamva zowawa za imfa. Zidatero chifukwa mwakukoma mtima kwake Mulungu adafuna kuti afere anthu onse. Paja Mulungu amene ndi mlengi wa zonse ndipo zonse zimalinga kwa Iye, adafuna kufikitsa ana ake ambiri ku ulemerero. Tsono kudamuyenera kuti mwa njira ya zowawa amsandutse Yesu mtsogoleri wangwiro wowatsogolera ku chipulumutso. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Kwa iwo amene angathe kunditchera ndi mawu awo onyenga, ndi ku msampha wa mlenje. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Yesu adauza akulu a ansembe ndi makamu a Ayuda kuti, Munthu wochokera kwa Mulungu amamva mawu a Mulungu, koma inu simuchokera kwa Mulungu ayi, n'chifukwa chake simumva. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, m'nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola, ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo, masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe, mwana wamng'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wa kumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Yesu adauza akulu ansembe ndi makamu a Ayuda kuti, Munthu wochokera kwa Mulungu amamva mawu a Mulungu, koma inu simuchokera kwa Mulungu ayi, n'chifukwa chake simumva. Mapemphero. Khristu Ambuye athu adabwera pakati pathu monga kuwala kwa dziko, kuti tithe kuyenda m'kuwala kwake, osati mu mdima wa imfa. Tiyeni timtamande ndi kufuwula kwa Iye. Lolani mawu anu kuti akhale nyali yotitsogolera ife. Mulungu wachifundo, tithandizeni lero kukula m'chifanizo chanu, kuti ife amene tidachimwa mwa Adamu tithe kuukanso mwa Khristu. Lolani mawu anu kuti akhale nyale yotitsogolera ife. Lolani mawu anu kuti akhale nyale yotitsogolera ife, kuti tithe kukhala m'choona ndi kukula nthawi zonse m'chikondi chanu. Lolani mawu anu kuti akhale nyale yotitsogolera ife. Tiphunzitseni kukhala okhulupirika pamene tikufuna ubwino wokomera anthu onse chifukwa cha inu, kuti kuwala kwanu kuthe kuwunikira mtundu wa anthu onse podzera mu mpingo wanu. Lolani mawu anu kuti akhale nyale yotitsogolera ife. Khudzani mitima yathu kuti tifunefune ubwenzi wanu mochulukirachulukira, ndi kuleka kulakwira luntha lanu ndi ubwino wanu. Lolani mawu anu kuti akhale nyale yotitsogolera ife. Lolani mawu anu kuti akhale nyale yotitsogolera ife pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, bwerani kwa ife, tipulumutseni ku chodetsa cha machimo athu. Tithandizeni ife kukhalabe okhulupirika ku njira yoyera ya moyo ndipo mutitsogolere ku malo a chilonjezo. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse, ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.